Mbega abakristo bagiye he? Kuva twugurura urusengero, nta bantu baza gusenga, nta muntu n'umwe aza gusenga. Tuja mu rusengero tukisanga ati njyewe na wewe, ukafyura ivyo bizuru, nanjye ngafyura ibindi, tukavuga haleluya, amen, tukadutaha. None ku rusengero rwo iterambere Oya. ata maturo, ata kigira cumi? Vuga make. Apana, vuga make. Je biramba igihe nshinga urusengero Jesus mutanga. None wowe ko dushwana je nawe? None wewe atari kujyanye twabipanze, ubu ni ugutora imipanga tukaza kubazana ku ngufu, bakaja gusenga ku ngufu. Umuntu wewe. N'icyo cyumviro wazanye cyo kuvuga ati tugende mu rupangu, mu muhana, umwe ku wundi, tubwira abantu baza gusenga, wibaza igihugu ni Bari ari kuri kumbwira ngo tuzoba mu gihugu kirimwo abantu badasenga, byotuma twivamwo byose. Kandi nyene iki kintu uvuze nico, kuko kuko na mutamanya kuyigendera yasize atubwiye ati dusenge dukora, dukora tunasenga. None. None nk'umuntu adasenze, afise ububasha, afise amaguru, afise amaboko, umva icyo cyumviro nico. Ndaciyumviye. Ahubwo rero. Ikiri ngaha rero, ja kurondera umupanga. N'inyundo. Ndondera uwundi, je nibafatike indagara. Ahubwo cuguma. Umva nakubwire rero, rondera umupanga, ndondera uwundi, umuhana ku wundi, bategezwa gusenga ku nguvu, dukora dusenga, dusenga tunakora. Okay, reka we nce nkusanga ngaha. Apana, usanga genda urondera ibyawe, nje kurondera iby'iwawe. Wera ntushaka ko twumvikana. Okay, genda, nanje ndagiye. Sawa, turira he? Okay, we aho duhurira naho, iciza nuko duhanye isango yuko tuza guhura kabasi, turahurira hariya hepfo kuri, ndahibagiwe, turahura hariya mu kayira. Mu kayira hehe? Ira nyinshi. Harya hateye ibigori ntabyo. Ah. Hari impande y'urupangu hateye ibigori. Hari icwiyo impande y'agaporotaye kangana. Hanicaranye n'umuntu canke nicaranye n'ikoti? Ahubwo genda. Wewe tujya kugura mu bigori, ibigori biri kw'isi ni byinshi, uzi Je, kubira mu niba bigori. ryako nasanze Umva, nica. ndakubwira ikintu. Oya, je nicaranye n'umuko mu Umva rero, sawa, umva. Dore ko Umva, jya kurondera umupanga, nje kurondera uwundi, urahanyene. Ahubwo byanze ko nicaranye n'umuko, wagenda turasubiye. Aho urankumuye umukumuzo wambuka. God have mercy upon us. Nukurega wa muvyeyi we, genda turasubira. Sha, ikigira cumi ndagikeneye. Umva rero, umupanga urawufise, umuntu ndayifise, ikiri ngaha rero. You get it? Tunga abantu benshi. If you don't get it, forget about it. Umuhana ku wundi. I don't want peace. Uko ivyo vyati. I want problems always. Umuhana ku wundi, nk'uko. N'ubu ndakivuka ndarotana. Sawa, duhurira hajya ku rusengero. Ukihenda ukabura abantu, ubwo bwanwa ndabukatira. We nyaruka, amajambo ni menshi, ibikorwa bito, nyaruka. Usanga imodoka yadusize n'ukuri, Ahubwo bisaba kugaruka. Yo, ngo tugende. Hagarara, hagarara, ntimwibwe murajya kure. Ese wowe bagutumye we n'ibiki? Nibwe naho mugiye gusambana mubivuge. Dusambana nako wankenewe, ibintu biraza nabi ntumabereye. Nihenda kariso wawe gusa, ntibyo ahubwo ucunze nabi, ugenda ugororotse, sinarupfa utuye umutwe ndagutwara. Ambo uyu munsi ni uyu munsi w'Imana cyane, umunsi w'isoko. Ibyo birakuraba sha ushaka. How many times will they tell you before you know that Nigeria is not for you? Intoki zanyu ndazi ko mugiye gusambana, ese muri Dusambana nase ushaka gusambana nawe. Muribuka Eh, ibi ko yako ni urusengero, murabyibuka? Hama bitumarira iki? Amariye muravuga ko ibyo byaha mwigwa mukora byo muzocana mwijuru. Mugenzi wake twigire uyekane n'ishenzi. Tugende. Stop, stop, stop! Mwa babyeyi mwe, nimbe muri ababyeyi, nimbe muri inkumi, ntabyo nzi. Nibo bakavuze ati imbwa zibonye umuntu zitati ziragwa, wowe uri gutuma umenako Wenda n'ibiki? gutema. Watevye yawotiye. Tangura we kwica we. Kora kuraba. Damba ngo ubu buntu bwonye cyamvise. Korako tukwere. Uga tugende mu rusengero, Wagahungu nta we, bindi. twe nta mwanya dufite, tugiye Mu kurondera mazimi. ubuzima, tugiye kurondera ubuzima, ceke nta mwanya. Mutegerezwa kuja gusenga byanka byakunda. Sindabatemye, ariko nuko muhakwe n'iyi Bibiliya nari mfise. Naho ubundi nase kwica umuntu, ariko mfise igitabo cy'ijambo ry'Imana. Mana. Genda rya, ariko nuwo. Wabuze yuca, genda genda. Eka. Wanukiye, genda, wabuze yuca. Tubigenze gute? Wowe ufise ubwoba gusa. Gusenga sha. Jya muntu mbona ni museriye. Sha, tugende. Oya, je ntabwo je ntabwo tujyana, oya, genda usenge, jewe ibyo Oya, nabihitemo. tugende gusenga, nibyo byiza. Mukobwa, Nibyo oya. byiza, tugende gusenga. Muri abandi genda, je nagiye kandi. Tugende gusenga, tugende. Ye kuva aho nakiniye beti ntajya umuntu. You get it? Uno munsi ntari umuntu. If you don't get it, forget about Real it. Madrid isubiye kuntabuza ibyo kurya, umuzungu ca ndabiheba, nzoca nirira aca umwirabura. Mugabo tugiye gusenga. Tugende gusenga. Yego. Kandi mwe nimwe mutera umuntu inyatsi, mwebwe mwe mutuma nguma nkina ntsindwa, nkina ntsindwa. Mwe nimwe mutera umuntu inyatsi ngo tujye gusenga. Wemeje kuribwa ibihumbi n'ibihumbi, ntabwo tujya gusenga. Gusenga N'Imana kuza kuvuga ubutumwa ku isi. Ziba. Ziba. Aho Ziba. Ko tubaka urusengero kugira mwe mwihimbire muze gusenga. Mureke no kubenga. Kugira uze gusenga wawe. Wamwe wumve twumvikane, wumve twumvikane uko Imana. Real Madrid nkorera amahera yanjye agira. Ah, Real Madrid na Yesu twoye. Real Madrid na Yesu twoye. Mama yanjye. Madrid na Yesu twoye. Mbo ushaka tujane gusenga? Tujane gusenga. Mbo kugira tujye gusenga rero, mfukamira unyinginga, umbwire ati: "Wa muhungu wenda kwinginze tujane gusenga." Ubikoze ca tugenda. Yesu ndamukundisha ku ngufu. Yesu ndamukundisha ku ngufu. Umwanya ahubwo turiko turi. Yesu ndamukundisha ku ngufu. Wawe wa mugabo wawe. Kasongo mbona Tugende wewe neza, tugende neza. Songa libala. Oh yeah. Yesu ndamukundisha ku ngufu. Tugende nemeye. Ah, Yesu ndamukundisha. Tugenda gusenga nemeye, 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 nemeye. Urabona mwanya twiteye ngaha, ibi bivoka bitarakoroka tuziye. Byeze kandi biranazimvye. Reka tubanze twibe ibi bivoka. Ushaka n'ibi kivoka? Twibe ibi bivoka. Reka bikoreshe. Tujye gusenga. Tujye gusenga. Nk'umwanya muko muratakaza muko God have ni mercy mwoja mu upon us. rusengero mukumva ijambo ry'Imana. Twe twumva ijambo ry'Imana. Aha muri ko muvuga ukanganira pasiteri. Ukanganira pasiteri. Agahimbiri. You get it? Ukanganira jewe. If you don't get it, forget about it. Fire. I don't want peace. Fire. I want problems always. Yagiye muja gusenga muja gusenga. Why are you running? Amaze king of the sea. Why are you running? Hamwe It is smoky Igbo. umunsi umwe ahandi sinzi. Obìnrin. Obìnrin. Ubuheranye bigira cumi binga. Wege ntuburi rusengero ni wowe uhari. Look at my face. Se waririmbi ya mbere. Nije nari. None byakugendegeye gute amezi 3 ucinja mu rusengero? Ukena. Ukena. Aho gukora iki? Inywe keretse ngaho kwibuye ubura kuja gusenga. Reka tugende gusenga uyu munsi, kandi uyu munsi Tuzosenga. Mwebwe rero mwari mwararahiye ngo nimuza gusenga. Twaherukana muza muri uru rusengero muvuga yuko muzoza mutanga ishikanwa kugira urusengero rwubakwe. Twaragerageje, abakristo bake baritanga ku nguvu zabo n'ubushobozi bafise buke, turubaka urusengero. Urusengero rugira ruje mu mpera zo guhezwa kubakwa, muca murakata kuja gusenga, muja kwishinga ubusambanyi, ubuhehesi, kunywa inzoga, urumogi n'itabi. Urusengero rw'Imana murarura maze kumva. Njyewe nk'umupasiteri mukuru Joshua nca mvuga ati: "Reka nje kumuhana ku wundi, ngira abakristo bijukira kuja gusenga." Kandi niyo mpamvu njyewe n'umupasiteri Bizuru twashize hamwe tuvuga ati icyumviro cyo kuja ntushavure, cyo kuja mumuhana ku wundi wo guhamagara abakristo kuja gusenga turagikonfirima. Iyo tutari kuza mu mihana yanyu kubabwiriza kuza gusenga, mwari kuzopfa mushitse ngaha. Sindi ko ndababaza. Kuza twari. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Sindi ko ndababaza. Urusengero singujya habuze imiryango n'amadirisha na karabasasi. Mwari mwagiye muja mu busambanyi, muja mu buhehesi, muja gufyonda n'ibihere no gufyatagurana. Ebane nta bindi mwagiyemwo, muribagira urusengero rw'Imana. Ubu mugarutse ngaha n'ibizuru, ibigira 10 vyovyo vy'amezi mumaze mutaja gusenga mwaje mubizanye. Basa twubahane, twubahane. Je nkore kuribwa n'umuzungu, nongere ndibwe n'abirabure bagenzi banjye, sinovyemera. Nta gutura usanye n'ivyo bintu vy'amatungo. Babonye ahantu nkuye n'amarira narindira. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Ibyo kwishengera umwe muzovyibaza, n'ubundi mwaduhamagaye mwarakubaza. None hari umuntu arya imbwa? Ananigwe n'umurinzi. Mwebwe nibandanye ama muzodutumire igisigaye munabereka icasongoye igo bunyene naje murambwira n'ikingorongoro kive mu mufuko. Uwundi afise ijambo ninde? Asha, mwebwe ndahese. Mana, je nakwihwejeje n'ubwanwa ngo uri umupasitori. Ese warabuze ugwemba kugwimushwa bwanwa? Vugisha ukuri, ibi ni bya bibandi ahubwo Ese bishaka. ndakubaza kaba mupasitori, wadukuye ku kazi kacu, abona turi ku kivi, ubona turi banke banko, ubona turi nkiwewe, nta faranga dufise yo gutura. Kora ico Ambo ukora. neza na nabi murafashe umupasiteri wanje, muriko muramubwira ubu. Pastor izuba ukamuzane kwanza ngaha. Oya, we banza ukareka nkabamena kuri iyo mitwe. Bandanya udahwa rero. Oya, reka ndakudoha mw'iyo myanwa iri nk'imiti z'ibitugu jya nunkanga ngo nukuri pasiteri. Bandanya udaha, reka ndakudoha mw'iyo myanwa iri nk'imiti z'ibitugu wakubuye kuno gusengera ugahinduka nk'uwo mupango nyatse wambwawe. Mve nani, mve ba pasiteri batanguye no gusubiranamo ngo hama ngo twe tuzane amashika nayo Amva ko nako ngako gateretse ububya Mwaje ngaho. mutubwira, nimutubwire ibintu mwaduhamagaye twisohokera, hari ibindi? Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, shengero ry'Imana. Amen, Yesu akuze. Objectif rero yo gukora ibintu mwebwe, icya mbere ni kuraba ukuntu doheza urwo rusengero rw'Imana. Icya kabiri, amezi 3 muheje yaheze mutaje gusenga, ikigira 10 mutegerezwa kuva mugitanze. Ntoki ryabankuye rero waravye ubona gihari hantu nokura amahera. Ntoki rye naringira n'ibi bivoka. Ese nagira ndabijyana mu isoko kugira ngo amahera twoziga. Rero tunkurayo n'amakofe n'imigero myinshi myinshi n'ibyo byanwa ngo ushaka ngo jyewe ngo ndihe amahera kandi uzi wankuye n'imigero myinshi myinshi. Kikigugu ubu rero amafaranga yo guteza karabasase inzu y'Imana washatse uyakure mu kwiba amavoka. None byabananiye mwebwe tubyikorere. Ah, vara murafise amafaranga. Byabana vuga, byabananiye tubyikorere. Urabona ikiri ngaha rero, Pastor Bizuba, duhaguruke twese tushike ku rusengero rw'Imana, murabe ico kibuze. Ikintu kibuze muzokwinanamure mu gukusanya amafaranga tubikore. Si uko none gashengero? Twe tuzobikora. Tugendere turabe urusengero. Gusa murambabaje. Pasiteri, amasikana twaheruka tuza dutanga yose. Ah, nimugenda mwidoga, nimugenda mwidoga.